Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ajid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama puji beserta syukur wajar kewajiban leq tiang pelungguh sami ngucapang puji beserta syukur leq jok Deside Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, alhamdulillah. Leq kelemaq niki tiang pelungguh sami boleh hadir di dalam majelis ilmu, di dalam taman syurga Allah di dunia. Mudah-mudahan leq pengiringan leq kelemaq niki dan seterusnya selalu tercatat sebagai amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala hingga kita sampai berakhir kehidupan kita di dunia dengan dapat predikat mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Kedua kali, selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat kita berselawat jamaah sekalian, adeq mauq bae syafaat Kanjeng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eraq waktu saq dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala di akhirat, yakni syafaatul kubra, syafaatul uzma, predikat masuk surga bi ghairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hikmah umat Nabi Muhammad ndeq tican belo umur leq dunia. Lamun umat-umat atau para nabi dan rasul lain, jamaah sekalian, sedengan tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad, belo-belo tican umur. Araq saq berumur sampai 900 tahun, 700 tahun, 500 tahun. Nah, laguq nilai ibadah umat-umat dahulu niki sekediq. Tican belo umur, laguq nilai ibadah niki sekediq. Ye ampun hikmah tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad. Tican umur konteq-konteq, laguq nilai amal ibadah niki di hadapan Allah Subhanahu wa taala luar biasa. Melebihi umur umat-umat atau para nabi dan rasul lain. Saq kedue, hikmah niki adeq saq ndeq umat Nabi Muhammad belo-belo ngoneq-ngoneq laloq ndeq gawe ibadah. Umur 900 tahun, 700 tahun, 500 tahun. Ye ngoneq ndeq gawe ibadah, laguq nilai ibadah niki sekediq. Ye ampun base Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sebuah hadis, "A'maru ummati ma baina sittina ila sab'ina, aqalluhum man yajuzu dzalik." Ye base Baginda Rasul. Umur umat kesenu antara 60 sampai 70 tahun. Laguq araq sekediq saq melewati 70 tahun. Ye ampun ndeq lueq dengan saq berumur 100 tahun. Nah, kalau Almarhumah Maulana Syekh niki, menurut kalender Hijriah, beliau berumur 102 tahun, 3 bulan, 3 hari. Maulana Syekh, termasuk umur istimewa. Nah, karena niki sudah disinyalir, sudah disabdakan oleh Baginda Rasul, umat kesenu berumur antara 60 sampai 70 tahun. Araq sekediq saq melewati 70 tahun. Nah, niki. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki diberi umur pendek. Nah, nilai ibadah melebihi umat-umat terdahulu. Mbe taoq keistimewaan, jamaah sekalian? Tican umur konteq, laguq nilain semakan sekian ribu tahun. Yakni alhamdulillah, tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad, araq sopoq malam leq dalam bulan Ramadan saq teparan aran malam atau Lailatul Qadar. Ye beribadah semalam doang. Nah, lebih bagus daripada beribadah 1000 bulan. Khairum min alfi syahrin. Saq semalam niki. Nah, coba andin te tican misal umur 63 tahun atau te berumur, nggih, 60 tahun. Terus tot akil balig misal leq waktu umur 13 tahun. Tot mulai balig misalnya umur 13 tahun. Berarti ande tu umur 63 tahun, sebagaimana umurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muanden saq 50 tahun niki mau beribadah leq dalem Lailatul Qadar, berarti 50 kali. 50 kali bedait kance Lailatul Qadar, silaq. Berarti seolah-olah tiang pelungguh sami berumur 4215 tahun. No. Ya nilai jari semakan dengan berumur 4115 tahun. Ande leq 50 kali tetong bedait kance bulan Ramadan, terus bedait kance Lailatul Qadar, silaq berarti 50 kali. Umur misal 63 tahun, atau teninggal. Berarti tot akil balig 13 tahun. 50 tahun, wah saq akil balig, bedait kance Lailatul Qadar, dikalikan seolah-olah dia berumur 4115 tahun. Kan melebihi umat-umat Nabi Nuh yang umurnya ada yang sampai 900 tahun, 1000 tahun. Umat Nabi Ibrahim sampai 400 tahun. Umatnya ya Nabi Adam sampai 700 tahun, silaq. Laguq lamun secara hakikat tiang pelungguh sami niki nilai ibadah semakan dengan beribadah 4115 tahun. Lamun 50 tahun doang bedait kance Lailatul Qadar. Nah, niki ruen kelebihan, keistimewaan tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pusaran Lailatul Qadar niki ndeq nuah tican leq umat-umat sendeqman tiang pelungguh sami umat Nabi Muhammad. Ndeq araq kecuali umat Nabi Muhammad. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, terlebih-lebih mangkin kan bulan Rajab. Sering tiang sampaikan, leq bulan Rajab niki ya mulai bekerise. Kerisaq pegawean, sikep, tingkah lakun saq mungkin salaq niki. Ande nui-nui jarang temile sembahyang, jadi disiplin sholat, mangkin dengan tama bulan Rajab niki mulai berubah. Ande nui-nui jarang teberistighfar, makin semakin kuat teberistighfar. Tunas ampun eleq segala dosa salaq saq begawe kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampun tiang sampeang, selama Rajab niki dianjurkan untuk banyak istighfar. Tunas ampun eleq segala dosa salaq saq wah tegawe siq awak niki. Siq awak. Wah berbuat siq awak niki, makin tebekerise. Lebih tamalan, leq tiap selesai sholat lima waktu, sayyidul istighfar. Pengulun, pimpinan, raja daripada istighfar. Diajarkan oleh Baginda Rasul, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Ya dibaca kita selesai sholat lima waktu. Terlebih-lebih dibaca, lamun ndeq bau misal setiap waktu ya, selesai subuh kance selesai maghrib. Nah, niki ya para naran sayyidul istighfar. Berembe pun kebeleq dosa salaq, kepelihan saq wah tegawe nyangkut hubungan kance Allah Subhanahu wa taala, ya tampun ya. Ampun, beberapa dosa salaq. Dendeq jauh-jauh tebait ibarat, tebait contoh. Eleq pengiringan pelungguh sami mangkin niki. Mulai ndeqman dentun masjid baru atau belengkak leq lawang balen baru, tiap langkah niki mulai selangkah doang dosa salaq saq wah tegawe tampun siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Selangkah doang tangkat derajat siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Selangkah doang tebeng nilai pahala semakan dengan beribadah setahun. Nah niki dengan saq datang menghadiri majelis ilmu. Yang pun mumpung silaq. Yang pun kena searan riyadun min riyadil jannah di dunia niki majelis zikir, majelis ilmu. Ndaq tambot. Aden wiwi kurang lalu penuh, kurang tegawe napi aran sunah-sunah niki, ya mari coba melalui hadir dalam majelis ilmu, majelis zikir. Nah, ya cara dia menambah nilai amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mangkin dengiring lanjut membahas, membaca, mengkaji kitab hadis Mukhtarul Hadis yang alhamdulillah kita akan lanjut ke hadis yang ke-650. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ar-rihu min rauhillahi ta'ti bir rahmah wa ta'ti bil adzab. Fa idza ra'aitumuha fala tasubbuha was'alullaha khairaha wasta'idzu billahi min syarriha." Angin niki teperintah siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Ya, bersama benar. Angin saq araq eleq dunia niki dateng sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ta'ti bir rahmah wa ta'ti bil azab. Dateng seno nangin ini jari rahmat, ini juaq jari azab. No, secara nangin. Ta'ti birrahmah, dateng angin sebagai rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, menghilangkan segala macam bau-bau yang tidak sedap karena adanya angin. Wa ta'ti bil azab, araq endah angin saq membawa bencana, membawa azab. Dateng angin puting beliung, dateng angin terus yang menyebabkan kerusakan. Nah, niki selapuq niki atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idza ra'aitumuha, ya pesan baginda Rasul. Sai-sai bedait saksian angin nu dateng. Fala tasubbuha, ndaq doang caci maki angin. Ndeq kanggo sumpah senang, ndeq kanggo komplain, ndaq ngerumut, ndeq kanggo. Karena angin niki adalah atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala tasubbuha, bahasa Rasulullah. Lamun dait angin, anden beleq angin seno dendeq caci maki, dendeq te sumpah senang. Was'alullaha khairaha. Justru tesuruq tenunas jok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq solah-solah yang akan mengakibatkan oleh angin niki. Minta sama Allah yang baik-baik. Wasta'idzu billahi min syarriha, dan berlindung kepada Allah. Tunas perlindungan jok Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq segala kejahatan saq dateng angin. Angin niki kan angin ulu, angin pusut. Nah, kaitan tentang angin niki, jamaah sekalian, yang teringat pada tahun 1995. Waktu tiang mahat di Pancor, di hadapan Maulana Syekh masih tiang ingat, hari Ahad. Kebetulan tiang niki mauq tokol niki leq makam Almarhumah mangkin. Ndeq madep aja makam. Jadi lueq kance tokol penoq. Yang terlambat datang, akhirnya mauq taek leq Musala Al Abror niki, kelah sujadah niki leleh. Oh, waktu niki tengah Bali. Baru ada kaitan tentang hadis niki. Jadi tiba-tiba nike saq tebeng perajahan kitab tafsir oleh Almarhumah Maulana Syekh, nah, beliau menjelaskan tentang berembe dahsyat terjadi hari kiamat. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Yang kita bahas apabila bumi digoncang dengan sehebat-hebat. Maulana Syekh menjelaskan, lamun masalah kiamat selapuq takut. Hening beliau. Tiba-tiba dateng angin oleq daya. Angin beleq angin, tapi ada angin pusut, melingit, melingit. Nah, angin niki menulah angin itu sanike ngaji. Lalu itulah salah satu karomahnya Almarhumah Maulana Syekh. Cukup bahasa ke, meq dateng ngumbe ini, bahasa. Ya, si, ya, beliau bisa berbicara dengan angin. Eh, kembe jok kete, bahasa. Meq dateng ngumbe ini. Tene dengan ngaji tene. Tono anang meq, bahasa. Tiba-tiba, padahal jarak pira meter, selapuq tete sawah. Jauh si angin, angin pusut sila. Terus bikin kebun niki tangkap. Tiba-tiba Maulana Syekh bahasa di meno. Nah, meq ngumbe ini dengan ngaji. Tono anang meq, bahasa. Tiba-tiba pas dia bahasa Maulana Syekh, putar be terus lalu. Selapuq tebengaq, selapuq tetakut, khawatir termasuk tiang saq tokol leleh niki jaq. Wah, mbe kali tejauh. Laguq itulah Maulana Syekh sekadar bebasa maraq niki. Tono anang meq dengan ngaji tini bahasa. Itu lain dengan ngaji doang teh. Akhir terus. Nah, itu salah satu yang tiang saksikan dengan mata kepala tiang sendiri. Nah, waktu nika. Nah, ternyata karena memang angin itu ada kala menjadi rahmat, angin itu ada kala menjadi azab. Yang pun lueq dengan saq side balik, side peluk, side isi angin. Nah, yang pun araq khusus di dalam kitab niki dikarang oleh Imam Nawawi, kitab Al-Azkar. Niki ialah kumpulan doa-doa yang termasuk doa waktu teriq hujan, doa waktu dateng angin pusut, angin beliung niki nah, araq doa. Dan alhamdulillah niki tiang pernah kumpulkan jadi sebuah buku kumpulan doa yang laeq di tahun 2000, di atas 2000 niki. Di bija jari ndeq sampun tiang berikan. Salah satunya ada doa ketika datang angin pusut atau angin saq ndeq khawatir dia akan menjadi azab. Nah, itu ada di dalam kitab Al-Azkar. Terus hadis yang ke-651. Ar-radha'atu tuharrimu ma taharramul wiladah. Ibu susuan. Padan dan temuliaan, padan dan haram dengan nikah atau menjadi mahram, ma tuharrimul wiladah, ndeq bina semakan dengan saq anakang den. Nah, niki kaitan tentang ibu susuan ya. Yang pun hati-hati, lamun te penusuq bija jari teleq dengan lain. Karena ndeq teketaoq, ketika misal mau nyusu, eleq tetangga atau sai, atau bijan te nusuq, otomatis ie jari inaq haram kawin. Dait selapuq anak si inaq susuan tenu ndeq kanggo merariq kance ite saq wah mauq nusu. Eleq inaq susuan. Ie kene pade hukum dait inaq saq lahiran. Saran ibu susuan. Apakah boleh atau tidak boleh? Boleh. Kanggo. Buktinya dulu Rasulullah kan disusukan oleh ibu susuan. Ibu susuan niki. Dia penyusu niki sampai berapa? 2 tahun. Ya. Hanya semua saudara-saudara ibu susuan itu menjadi saudaranya, menjadi mahramnya. Dan tidak boleh kawin. Nah, maksud tiang, adeq saq jelas. Adeq ni atau nyusu harus tetap dia berwasiat. Oh, anak, lain ni, inaq ni atau nyusu lain. Berarti selapuq anak-anak itu saq nyusu, ndeq kanggo merariq. Harus tepajar. Ya, jadi semeton susuan ini teparan. Jadi mahram, ndeq kanggo merariq, ndeq kanggo. Adeq saq kena. Dia salah maq tahu kawan penyusu anak le dengan anu, tahu-tahu dia ketahuan masa pada beli, seling meleq di anak situ saq wah nyusu kan ndeq kanggo. Saudara susuan. Jadi saq wah selesai ngawin antok terus bercerita inaq ni bareng ini nyusu lain. Nah, itu kan dia pun harus hati-hati supaya jelas. Terus hadis yang ke-652, Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Dengan nyogok kanca dengan saq tesogok dalem api neraka. Nah, lamun niki hadis kaitan tentang dengan saq sogok-sogok. Dengan saq apa mau jadi semeni nyogok sekian, apa mau jadi semeni nyogok. Ya, waktu niki, ar-rasyi wal murtasyi finnar, dengan nyogok kanca dengan saq tesogok dua dalem neraka. Karena sama-sama bersepakat untuk melanggar aturan syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki. Kaitan tentang niki jangan ditambah terlalu panjang lebar berbicara tentang rasyi wal murtasyi finnar, oke? Karena banyak yang terjadi. Kita serahkanlah sama Allah Subhanahu wa taala dan tergantung dari kesadaran kita masing-masing. Huruf zai, zara rajulun akhan lahu bi qaryah, fa arsalallahu lahu malakan ala madrajah. Faqala, "Aina turidu?" Qala, "Akhan li bi hadhil qaryah." Faqala, "Hal lahu alaika min ni'matin tarubbuha?" Qala, "La, illa anni uhibbuhu fillah." Qala, "Fa inni rasulullah ilaika bi anna Allah ahabbaka kama ahabbaitah." Niki hadis jamaah sekalian, teceritaang araq sopoq dengan irup leq sopoq kampung. Mo dengan mame niki eaq lalo ulahang sahabat leq sopoq dese. Fa arsalallahu lahu malakan ala madrajah. Langsung Allah utus sopoq malaikat ikuti dengan saq lalo bete sahabat leq sopoq kampung. Faqala, mo bedait, mo teketuan siq malaikat niki dengan saq lalo lampaq ulahang sopoq kampung, ie taoq sahabat saq kance betaoqan lalo. Ie lalo ulahang, ngoneq dia bedait. Mo malaikat saq tutus siq Allah Subhanahu wa taala ikuti ruan perjalanan sopoq dengan mame niki, mo beketuan, "Aina turidu?" Mbe ne lain, apa yang kau inginkan? Mbe ne lain cara bahasa kita. Mo bejawab dengan senun, "Akhan li fi hadhil qaryah." Oi, kelalo boyaq saudaraku, sahabatku, leq sopoq kampung, sopoq dese. Faqala, terus teketuan malik siq malaikat niki, "Hal lahu alaika min ni'matin tarubbuha?" Apakah saq lain ziarah ni, ie taoq leq kamu lain, apa saq ni lalo? Apakah leq kamu lain sangat berjasa saq ni boyaq ni sahabat seni? Apa sampai ya kalau bete, lampaq bete. Yo ni teketuan siq malaikat seni. Bejawab malik. Qala la, ndeq. Illa anni uhibbuhu fillah. Oh, aku semata-mata karena rasa cinta ke Allah Subhanahu wa taala. Rasa kangen mele ke bedait semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Ndeq napa karena sahabat seno taoq, ie lueq-lueq jasa aku, ndeq. Karena aku memang betaoqan bersahabat karena Allah Subhanahu wa taala. Bukan ngoneq dewa bedait mun ane mele kalau boyaq. Qala, ya ampun, terus malik nuntuk malaikat niki. Fa inni rasulullah ilaika. Oh, adeq ketaoq. Aku seni sengaja ketutus siq Allah, sengaja keikuti kamu. Bi anna Allah ahabbaka kama ahbabtahu. Manik Allah, side ni termasuk dengan saq sangat dicintai siq Allah Subhanahu wa taala. Leq cara pegawean di sini. Kama ahbabtahu, sebagaimana engkau juga sangat mencintai Allah. Dan napi arti jamaah hadis niki, ie balesan dengan saq taoq bersahabat, taoq leq semeton jari, taoq leq keluarga. Anden tu jaoq doang taoq. Anden tundang, tundang te doang kan. Anden tundang doang, kesunahan lalo bete boyaq sahabat semeton jari. Semata-mata te berkunjung karena Allah, maka ingat ya diikuti siq sopoq malaikat. Ojok dengan saq lalo berziarah, ojok sahabat, ojok semeton jari, ojok keluarga, leq sopoq daerah, leq sopoq taoq, bahwa cara tersebut kita juga dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa. wajah dewasa, laksana mengukir di atas.